أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял бусурбаби, имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أن رجلا كان يبيع الخمر في سفينة له». Дов церехунисел умматазулъ цо чи вукӀун вуго, жиндир гъоб гама, ралъдал гама бугев. Гамида гӀадамал рачун жинца бетӀербахъиги гьабулев ва гьев чияс зул къагӀида букӀун буго даран гьабулеб гамида рекӀарал чагӀазе, пассажиразе гьекъолеб жаги бичун. Хадуги холев абулев аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «ومعه قرد في السفينة». Гъов чиясул букӀанила цадахъ кидаго гамида рекӀун бачунеб, ну, рукъалъул хӀайван гӀадин хьихьараб маймалак. Нилъерги букӀунарищха, цоязул рокъо кету хьихьула, цинги цо-цо бусурбаби гурел чагӀаз гьаби хьихьула. Рукъалъул хӀайван кинниги гъодин хьихьараб маймалак букӀун буго асул цадахъ кидаго гамида бачунеб. «وكان يشوب الخمر بالماء». Гьанже гьас гьаб жа бичулелъул, асул къагӀида букӀун буго жиндие хайир цӀикӀкӀун щвезе гъоб гьекъолеб жаялда лъим жубалеб. Ай гӀалимзабаз шархӀ гьабулеб буго хӀадисалъе, доб уммат букӀун батила гъоб гьекъезе жа хӀарам гьабичӀеб умматилан абун. Гъодин жиндие хайир цӀикӀкӀун щвезе гъос лъим жубалеб букӀун буго гъоб жаялда. Гьанже цо къоялъ гьаб маймалак, гьасул гьаб гӀарац бугеб къвачӀаги босун, гъоб гамил борхатаб хӀободе, доб парусал ралеб хӀободеги бахун, гъолъ байбихьанила гъобасан цо динар гамиде рехизе, цо кӀиабилеб динар ралъдалъе рехизе. «حتى جعله نصفين», гьадин кӀиде бикьун лъугӀизегӀан, цо ралъдалъе рехун, цо гамиде рехун, гьадин лъугӀизабуна гъоб маймалакалъ гьасул гӀарцул цӀураб гъоб къвачӀа. Гьеб жо бицунеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда. ХӀадис буго кьучӀаб. Гьаб хӀадисалдасан мурад, магӀна, хириял диналъул вацал, нилъеда бичӀчӀизе ккараб, нилъеца хӀалалаб гуреб хӀарамаб нухдасан бетӀербахъи гьабураб заманалъ, Аллагьас гъоб хӀарамаб бутӀа, хӀарамаб къадар гъолда жубараб, чуризе бакӀ балагьула, чуризе бакӀ батула Аллагьасда. Гьале гьаб хӀадисалда рекъон. Хал гьабеха гьаб маймалак. Жакъа нилъер заман букӀараб анани, цинги гӀадамас гьабураб жо букӀараб анани, цо судалда кьелаанха гъов, тамихӀ гьабилаан гъов чиясе. Ну, гӀакълуги гьечӀеб, гьасие бокьизеги бокьун рокъоб хьихьараб маймалакалъ гьав жиндир хазяинасул боцӀи гьагъадин рехун буго, рехизе тӀамун буго гьав Аллагьас. Бащдаб, именно жиндир гъоб хайир, лъим жубан хӀарамлъи гьабун щвараб хайир, ралъдалъе рехизе тӀамун буго Аллагьас гьаб маймалак. Хириял диналъул вацал, цинги гьадинаб жо нилъедаги дандчӀвалеб батила чанги чиясда, чанги цо пикру гьабурав чияс гьелдасан вагӀза-дарсги босулеги батила. Нилъерги рукӀуна, чанги-чанги лъугьа-бахъинал ккола. Цинги нилъго унтула, рокъосан чагӀи унтула, лъимал-хъизан унтула, рукъалъул хӀайван гъоркье рехун хола, машина тункула, ракӀалда букӀинчӀеб цо нилъер расходал гьаризе тӀамула Аллагьас нилъ. Гьелъ нилъеца абула гъодинаб мехалъ, балагь босун араб батайгила абун зигара бала нилъеца. Мунагь чуризе битӀараб батайги абун гьедин абула нилъеца. Ай, Аллагьас гъодин тӀаде тӀамула балагь, къварилъи тӀамула тӀаде, нилъеца гъоб жиндир хӀалалаб гуреб нухдасан заработка гьабураб заманалъ. Ва тӀадеги абила, гьеб гьедин букӀин Аллагь нилъеда гурхӀиялъул гӀаламат ккола. Щайгурелъул чияс рес букӀуна пикру гьабизе. Пикру гьабулеб батанани гъав чияс, гьале жинца хӀарамаб нухдасан гьабун букӀана гьаб заработка, Аллагьас чуризе бакӀ балагьанаха абун пикру гьабула гъос. Гьалеха жиндир гьаб боцӀи хӀарамаб букӀана, гьалъул къадаралъ Аллагьас дун унтизавун, дараби росизе тӀамун, машина тункун, чанги жо гьабун, жиндир гьаб боцӀи чуранаха Аллагьас абун пикру гьабула чияс. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда гьедин абулебги буго, жиндие лагъ вокьараб заманалъ Аллагьас тӀаде тӀамула гъодинал балагьал. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Абу СагӀид Худрияс бицараб хӀадисалда. Цо чияс абунила: «Я Расулаллагь, загьаба мали ва сакъама жисми», я Бичасул Расул, дир боцӀиги чурана, дунгоги унтана. Амма аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ла хайра фи гӀабдин ла язгьабу малугьу ва ла яскъуму жисмугьу». ЛъикӀлъи гьечӀо гьев лагъасулъ, жиндир боцӀиги чуруларев, жиндир черхги унтуларев. Хадуб гӀенекке: «Инналлагьа иза ахӀабба гӀабдан ибталагьу». Аллагьасе жиндир лагъ вокьараб заманалъ гьесде тӀаде балагьал тӀамула, гьев хӀалбихьиялде тӀамула, «ва иза бталагьу саббарагьу». Гъодин хӀалбихьиги тӀаде тӀамун, балагьги тӀаде тӀамун, сабур гьабизеги тӀамула гъов. Гъов лагъ Аллагьасе вокьараб заманалъ гьедин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ва цоги хӀадисалда жиб бицараб Анас бин Маликица, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Иза ахӀабба Аллагьу гӀабдан ав арада ан юсафиягьу», Аллагьасе жиндир лагъ вокьараб заманалъ, Аллагьасе жиндир лагъ тӀокӀ гьавун, тӀаса вищун, жинде гӀагар гьавизе вокьараб заманалъ, «сабба гӀалайгьил балаа сабба, ва саджагьу гӀалайгьи саджа». Гьадаб, лъица абулаха, тӀупан тӀолеб киниги, тӀаде чвахун бачӀунеб лъим киниги, тӀаде балагьал тӀамулила гъосде. Кида гъов лагъ Аллагьасе вокьараб заманалъ, Аллагьасе гъов лагъ жинде гӀагар гьавизе вокьараб заманалъ. ГӀасилъи гьабуна, цин мунагь гьабуна, бикъана, хъамана, вугеб хӀалалъ течӀого, балагь тӀаде тӀамун, боцӀи чуризабун, унтизавун, гъов лагъ кантӀизавулила Аллагьас. Ва гьединго Аллагьас жиндир лагъасе кьоларила жиндир лагъ вокьараб заманалъ, гъосие кьоларила боцӀи гъосие гӀураб къадар гурого. Гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ГӀали асхӀабас бицунеб хӀадис буго гьаб: «Инналлагьа тагӀала иза ахӀабба гӀабдан, жагӀала ризкъагьу кафафа». Аллагьасе жиндир лагъ вокьараб заманалъ, гьев лагъасул ризкъи гьабулеб Аллагьас кафафан абураб жо ккола гӀураб къадар, лишниги гуреб. Цинги къваригӀараб бакӀалда хвезабизе гьечӀоги хутӀулареб, гӀураб къадар кьун толел Аллагьас гъов. Лишний бугонани щайгурелъул, гъоб боцӀул тӀалаб гьабизе ккола. Гъоб боцӀул ургъел гьабизе ккола, бикъичӀого букӀине. Хасго жакъа нилъер заман буго инфляция кутакалда гӀарцул унеб. Гъоб бегун течӀого букӀине цо жо гьабизе ккола. Гъол жалазде машгъуллъизе виччачӀого Аллагьас жиндир гъов лагъ, Аллагьасде машгъуллъизе вукӀине, Аллагьасул диналде машгъуллъизе вукӀине гӀураб ризкъиги кьун толила гъов. Ва гьединго Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Къад афлахӀа ман аслама ва кана ризкъугьу кафафа». ТалихӀ батарав чи вугилев, талихӀ кьурав чи вугилев гьев чи. Жинца исламги босарав, исламалдаги ватарав жив ва жиндир ризкъиги бугев, гьеле гьеб гӀураб къадар. Лишниги гуреб, цинги къваригӀараб мехалъ хвезабизеги гӀолеб. Гьанже, хириял диналъул вацал, жакъа нилъеца гӀемер абула, гӀемерав чияс, масала, дие суалги бачӀана. Цинги гьеб бачӀараб цо суал сабаблъун ккана жакъасеб вагӀзаялъе. Гьадинаб суал буго дие бачӀараб. Гьаб суал кьелде цебехун гӀемераб цеберагӀи абулеб буго, предисловие буго, асул суал цӀалулеб буго. Дир буго 57 сон. Дида гӀезегӀан гӀумруги бихьана ва бичӀчӀана. Дир буго гьоркьохъеб магӀишат. Дидаго захӀматги бихьун щвараб. Дун гӀадамал гӀадин заман-заманалъан унтичӀогоги вукӀунаро. Хадубги холеб буго гьас, короче, проблема камида дун хутӀуларо. Гьанже через запятая холеб буго. Цо-цо чагӀи рукӀуна, скобка холеб буго гьас, гьас хъвар къайдас абулеб буго дицаха. Цо-цо чагӀи рукӀуна, скобкахъ буго, хасго хӀукуматалъул хъулухъазда ругел, хӀукуматалъ гӀадамазе гӀаммаб маслахӀаталъе хвезабизе бихьизабураб гӀарацги бикъун, рахӀаталда гӀумру тӀамулел. Гьел чагӀи рихьуларищ Аллагьасда, щай гьел унтуларел, щай гьел кантӀизе гьаруларел Аллагьас? Гьаб суал асул. Жакъа гьаб вагӀзаялъе сабаб гьаб ккана суал. Щайгурелъул нилъер заманалъул унтараб суал буго хӀакъикъаталда. Гьанже гьас суал кьолеб къагӀидаялъ, гьезул букӀунила рахӀатаб гӀумру абулеб буго, хас дида лъаларо гьезул рахӀатаб гӀумру кигӀан цӀакъ рахӀатаб гӀумру гьезул букӀунебали. Нилъеда гъодин бугин ккеялъе гӀоло. Ну, гъодинаб рахӀатаб гӀумру гъозул батанани, гьеле гьеб буго хӀакъикъаталдаги инсан бищун хӀинкъизе ккараб жо. Гьеб буго хӀакъикъаталда бищунго инсан цӀодорлъизе ккараб жо. Гьас суал гьадин кьеялъе гӀоло, нилъ-нилъги гьадин рукӀунел, диналъул вацал. Имамасул вагӀзаги рагӀулеб букӀуна, гӀалимзабазул кӀалъайги рагӀулеб букӀуна, Къуръан-хӀадисги рагӀулеб букӀуна, гӀамал гьабизего гӀамал гьабуларо чияс. Ну, гьебго заманалда цо букӀунаро гьасул гӀумрудулъ проблема, квалквал. Чвахун унеб рахӀаталда гӀумруги букӀуна чиясул. Асда ракӀалде ккола. Цинги жив гьадин цо квеш хьвадулев вукӀаравани Аллагьас кантӀизе гьавилаан абун. Гьеле гьеб буго бищун квеш ккараб жо. Гьеб буго инсан бищунго хӀинкъизе ккараб жо. Щайгурелъул гьелда абула нилъер мацӀалда, шаргӀалъул мацӀалда истидраж. Аллагьас гукки абула гьелда. Гьеб буго бищун хӀинкъизе ккараб жо чиясе. Жинде тӀаде балагь бачӀунеб бугонани, цинги гъоб хӀарамаб нухдасан щвараб гӀарац цо бакӀалде чурулеб бугонани, чияс пикру гьабула, гьалеха жинде хӀарамаб гӀарац щун букӀана, Аллагьас чуризе бакӀ балагьана абун. Унтулев вуго чи, чиясда ракӀалде ккола, гьаб жиндир гӀамал хьвада-чӀвадиялъ тӀадалас тӀаде биччараб балагь батила гьаб жо дир мунагь чуризел абун, унтулеги гьечӀеб мехалъ, цинги чвахун рахӀаталда гӀумруги унеб бугеб заманалъ, гьебго заманалъ жинца Аллагьасул нухги цӀунулеб гьечӀо. Гьеле гьеб буго хӀакъикъаталда гъоб Аллагьас гукки абураб жо. ХӀадисалда, имам АхӀмадица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إذا رأيت الله يعطي العبد من الدنيا على معاصيه ما يحب», дуда бихьараб заманалъ Аллагьас жиндир лагъасе кьолеб, гьев гӀасилъулевги вукӀаго, ما يحب, эсие бокьанщинаб жо. Гъов лагъасе бокьанщинаб жо, яги гъолъул магӀна буго хӀадисалъул Аллагьасе бокьанщинаб жо. Гъодин хьухьулев вихьараб мехалъ лагъ. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فإنما هو استدراج», гьеб жо бугила гукки. Истидраж, гукки абураб жо. Цо бичӀчӀун букӀинеха, гӀурусалъ абула, приманка абураб жо, жуда лъала. ЧчугӀа кквезе кканиги, добасинги гӀалхул жанавар къорнибе бачизе ккананиги, гуккизе жо лъола, приманка лъола доба. Гьале гьадинаб жо буго гьаб истидраж. Гьаб назмуялда буго, нилъеда рагӀараб мавлидалда цӀалулеб жо буго, гьаб рокъов хьихьизе, хьихьулеб оцха хъвезе хӀадуризе букӀине. Хъвезе букӀине хьихьулеб оц, гъолъие къад, къаси, радал кӀалцӀи кьола гъолъие. Гъоб оцалда ккун букӀуна, гьале жиндир хазяин сахаватлъун вугин, жиб рахӀаталда хьихьулеб бугин абун. Гъода щибго лъалеб бичӀчӀулеб жо букӀунаро. Гъоб назмуялда хъвалеб буго. Гьелда щибго лъаларо, лъугьунеб бичӀчӀунаро, росдал къасабчи вачӀун къахӀан щекъер кквезегӀан. Ай, росулъ хьвадулев гъов хӀайванал хъолев чиги вачӀун, гъос къахӀан щекъер ккураб мехалъ хъвезе. Гьале гьанже бичӀчӀула гъов оцалда жиб щибизе хазяинас хьихьулеб букӀарабали. Гьеб гъоб истидраж абулеб жо. Цинги гьаб тохлъукьего ракӀалдего гьечӀого гъоб хӀайван хъолеб кинниги Аллагьасги гъодин жиндир лагъ виччан тола. Жиндие вокьарав гуро жинда рихарав лагъ. ГӀасилъулевги вуго, бокьа-бокьарабги гьабулевги буго. Виччан тун вукӀуна гъов. Анкьаз гуро, моцӀаз гуро, лъагӀелаз виччан тун вукӀуна. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما نسوا ما ذكروا». Гьезда кӀочендал, гьез рехун тедал, жодое гьабулеб букӀараб вагӀзаялда гӀамал гьабиги, жодое Къуръан-хӀадисалъ вагӀзаялда хӀинкъи кьолеб букӀараб жоги гьез рехун тедал, щиб гъозие гьабулеб? ГӀазабищ тӀаде тӀамулеб Аллагьас? Гуро, Аллагьас абулеб гӀенеккани лъикӀ. فتحنا عليهم أبواب كل شيء من النعم. Нижеца эзде тӀаде тӀамула, эзде тӀаде риччан тола, рагьула эзие киналгӀаги нигӀматазул нуцӀби. РахӀаталда хьихьун тола гъов лагъ. Гъов лагъ вокьун гуро, гъов лагъ гуккизе. Хадуб абулеб буго Аллагьас: حتى إذا فرحوا بما أوتوا. Гьанже жидее гъоб боцӀиги кьун бугелъул, рахӀаталда гӀумруги бугелъул, гъодасан рохун ругеб заманалъ, أخذناهم بغتة وإذا هم مبلسون. РакӀалдаго гьечӀого тохлъиго хъапун ккола гъов лагъ. فإذا هم مبلسون, гьеб мехалъ гьезул кинабгӀаги хвасарлъиясда хьул къотӀула. Накабазда ккарал тӀаде рахъунаро гьеб мехалъ. Гьеб нилъеда бихьана, диналъул вацал, гӀемер-гӀемералъун ругел гьал гӀарабазул дураса гӀеде ккарал революциябаз. РахӀаталда рукӀана, жуда дица бицине ккеларо гьеб. Къварилъи букӀинчӀо гъозе щибниги. Амма гъозда абулеб букӀана, нужеца гьаб къагӀидаялъ гурого дин кквезехъин гьечӀонани, нужеда заманалъ Аллагьас тӀаде балагь тӀамула абун. Гъодаса хадуб анкьго-микьго, хӀатта жеги 10 сонги ана, хӀежалде хьвадулелъул рихьулел рукӀаралъул расги букӀинчӀо гъозие. Хиянатги гьезул, хӀалихьалъиги гьезул, чороклъиги гьезул, амма магӀишаталъул доб мехалъ жакъа нилъ ругелдасан гӀемер лъикӀ рукӀана дол. ТӀаде къо цӀараб заман щвараб мехалъ Аллагьас хъапилан ккуна гъол тӀаде рахъинчӀо тӀокӀал. Гьанже тӀаде рахъизе гъоз лъагӀелал ралел руго, жеги разеги руго. Гьеле гьеб жо буго жакъа, диналъул вацал, дунгоги хӀинкъулев вугеб жо. Нилъ Дагъистаналъул халкъ цӀакъ кутакалда эркенлъида рахӀаталда руго жакъа бокьараб кваназе, бокьараб ретӀизе, бокьахъе дин гьабизе, бокьахъе дуниял гьабизе. Ну, кинниги жакъа нилъеда гӀалимзабазул вагӀза, кигӀан гӀемерха гьечӀеб гьеб. Рузманалда бицинего бицинаро. Щинаб къоялъ нилъехъ бачӀунеб буго ватсапалдасан, группабаздасан, утренняя рассылка абун, гьадин гӀолохъабазул битӀулеб жо руго гьоркьоса къотӀичӀого. Щинаб къоялъ гьадин битӀун бачӀуна группаялде рузман къо баркун, жумгӀа мубарак. Адабазул малъун. Адабазул бицун. Дида ракӀалде ккола, гьагъал рехсарал адабазул цо бащалъиниги гъоб битӀулев чияс гьабулеб букӀарабилин абун. Гьеле гьеб буго нилъее квеш ккараб жо. Лъалеб букӀинчӀеб анани суал батӀияб жо буго, лъазеги лъан. Нилъ Аллагьасе гӀасилъулеги рукӀун, гьебго заман Аллагьас рахӀаталда хьихьунги рукӀун, цо къоялъ майилан хъапун кквезе гьеб буго хӀинкъараб жо. Щайгурелъул, нилъ тарихалде, историялде раккараб заманалъ гьаб цо хӀалалъ хутӀичӀо киданиги заман. Дин биччараб заман букӀана, дин гьукъараб заман букӀана, гӀалимзаби чӀвалеб заман букӀана. Жакъаги нилъ уже дин биччан тун хадусала, 30-ялда хадуб, 35 гӀанасеб сон унеб буго. Цо-цо ургъараб мехалъ кколеб буго, уже гъоб хисизе заман щолеб бугодали абун, нилъер гӀамалалъухъги хьвада-чӀвадилъухъги балагьараб заманалъ. ГӀам гьабун абунаниха, цинги хас гьабун абунани, чияс жинди-жиндирги пикру гьабе. Аллагьасе гӀасилъулеги вукӀун, имамас бицунебги рагӀулеги букӀун, гӀамалги гьабуларого, магӀишаталъулги къварилъи гьечӀо. Добасан пенсия буго, гьанисан выплатаби руго, чанги батӀи-батӀияб жо буго, жив хьихьун вуго Аллагьас, къварилъи гьечӀо абун, кантӀизе кантӀичӀого цо гӀодов виччан вугеб мехалъ, цо къоялъ лъухълъуго хъапан ккураб мехалъ, гьеб мехалъ уже кватӀун букӀуна. Хадубги Аллагьас Къуръанда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أيحسبون أنما نمدهم به من مال وبنين. Гьезда ракӀалдищ кколеб бугеб, нижеца эзие дуниялалъул рокъиб кьолеб боцӀиги, лъималги, хутӀарабги гьеб дуниялалъул буголъи, نسارع لهم في الخيرات. ЛъикӀлъи кьолеб буго, нигӀматал кьолел ругищ гьезда ракӀалде кколеб бугеб, абулеб буго Аллагьас. Хадуб абулеб буго: بل لا يشعرون. Гьезда лъалеб гьечӀо, гьезда халлъулеб гьечӀо, гьеб нигӀматал кьей гьезие Аллагьасул рахъалъан гукки букӀин абун. Элъ, диналъул вацал, вореха, гуккулел ратугегиха нилъ гьадин рахӀаталдаги хьихьун Аллагьас. ГӀемер жо абиларо нилъеца. Цебехун бицухъе, цо нилъецаго заман-заманалдасан цо группабазда бетӀулеб жо гӀагиха. Дица цо мехалъ, валлагьи, гӀажаиблъи гьабула. Цо диналъул кӀудияб санго гьечӀев чияс диналъул хӀуби гӀадин цо жо группада битӀун бачӀуна. Ну, битӀизе бегьила гъоб, гьайда камиларо. Гъобго заманалъ гъов чиясда кӀал гьикъизе бугелъул, дуца лъаралда гӀамал щай гьабичӀебила абун къиямасеб къоялъ. Жинцаги балагьараб. Цинги нилъеца обычно цебехун битӀулха жиндие рекӀее гӀураб жо. Гъодин цебе рекӀее гӀун цебехун хутӀазухъаги битӀараб жо, жинцаго гӀамал гьабулареб заманалъ, гьеб буго нилъ хӀинкъизе ккараб жо. Аллагьас цӀунулел ратаги цӀунаги нилъ гьеб гуккун ратиялдасан, гьеб истидражалдасан. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.